Shalom. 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 Kalau memuji Tuhan. Ada orang so tamulai dope. Maratang yang nahohom mahita. Asa to di Purbadia mana memimpin ibadah ta pala di Manogutun do sorean don. Maratang yang nahohom mahita di Bagasarwat tabi. Tamulai ma maratang yang nahohom. Amin. Tapuji ma Tuhata marid de mahita. Marhite gorni de bata ama, dohot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni to di Purbadia na Tuhan palangit do tanon. Amin. Marolopolop tu de bata maho alesadok tanoon, edehon hamu maha muliaon ni gorna, marmulia baik kamu puji-pujian na, dok hamu mandok de bata, tung nasok kal doaka pabenamu, binahin ni hina tibul ni gogom ikom marsoba tuho akamusum. Haleluya. Haleluya.
yang mahita. Ale Tuhan debata para sirohana sumurong didok hatam do ikon manaon hami jalama terap dohot Tuhan Yesus Kristus asarap hami dohot iwana Tuhan sangapon saya parohai mahami asa uduk hami tulomo niroham jalahot hami dihaporsiaon nature asa totong makirim dihaheo dohot dihasangapon sogot si silehonommu tuakan aporsia diho. Amin. Maredde mahita. Tangihon hamu mapatik ni debata imana tersurat di sada Timotius sonom ayat 10 sada. Ala yang goho halak ni debata maporos siani pareyahi mahatigoran hadolaton haporseon holong niroha habingeton dohot lambok niroha ido saatna atong rap mangidugugo mahita tu Tuhan debata. Ali Tuhan debata saya pergugoy mahami mangulahon ahong bartu patik mi. Amin. Maredde mahita. Tatopo tima dosatta diadopan di debata. Ale debata nami namara siroha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami roh tujulom huhilala hami riko doa siniroham disaluhut hami halak pardosa alani ido bahen nahu paserep hami diri nami sadariod di jolom jalahu perhatopot hami tung na jodoh hami manibil sian akadalammu nabadia songon biru-biru nalilu sayunang pabali hami siat julom alani dosa nami aidang di halamoro ham hamatian ni akapar dosa alai hamu baon ni rohana do lomo ni roham asa mangudu sesama saluhut hageduhon nami dohot pangalasion nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus say pahot ma asini roham di hami marhite-hite panindangon yan
panidangion dohot hagogoon nito di porwadia, asa tarapul situturo hanami majuho, asa patun tigor jala daulat hami merpangalaho, bain hasangapon di goar muna badiai. Amin. Tabigay mahada baga-baga taringot Tuhan sani dosa. Satokid doho tadikon ho, alay papungumukoku doho. Muse marhite-hite akka asini roha godang. Tagad di pier nir murukku, hutabuniho bohikku satokin maradopon ho. Alay marhite-hite dengan bahasa seleng-leleng na asiaku ho ninna Jehovah si paluaho. Hasangapan madi debatan dan digejang. Amin. Mari demahita. Tabigay mahatan ni dewata turpuk di hari mingguan, iman antar surat di Yohanes 10 ayat 1 ayat 10. Tajahama marsika soring hami mana perjolo alai di ayat pasapuluh ni rap mahita majaha. Tuhan Yesus paramahan nadenggan. Na tutusi tutudo na hudokot Tuhamu manangise na sobongot siap itu lao tubarani biru-biru na majakit siat dalan asing lao bongot panakko doi jala pamangus. Ukapon ni si jaga pitui ma di ibana jala di bege akka biru-biru ido suarana jala di jodo akka biru-biruna di guarna be laho manogi hossa tubalian. Alai dangolo na sida mangihuton tuna asing nama porus do na sida midai ay dang ditada na sida suara ni na asingi. Dungi di dok Yesus mamuse tuna sida na tutu si tutu na hudokot Tuhamuna au do pitu tu biru-birui. Ahu do pitui paluau do ganop na bongot sianau na lahu bongot jala lahu ruar maibana dapotan japalan desa pulirap mahita majahasa anggo panako holan manakoi maniadi jala mangagodo ubahen naro kalai yang wahu asa adong nasida pola marlobi nasida ubahen naro ima sahatna mertua do halak akan atu mangihon hata di bata jala na upiopsa mared de mahita.
tidak koma hapersiotai songon na hina tidak konni dongata sa porsion di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsia di ta Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan natu mo palangit do tanam. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sadai imana tubuhon si Maria na gabe-gabe siaton di perbadia andorang sohaubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman di silatus na mate tarpajal do ibana di hawa penursilang na tuat tubanulitoro dung ditanum na maungul dari patuluhon na manaik tu surgo la hundul siamun di mata Jehovah amanai pargogona suatu dosani isima ibana pe mamula sutun tanon maguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea diton di perbadia jala dong sada huria na badia huria atau pandela Kristen akan na badia doh daya sandi dosa doh daya hatain na mendok mula mangulu sogok daging ni halak na mate dohot daya ngoluan na sora sudah. Amin. Tabigima kor sian penguan ina Esther nungi langsung ma dilanjutton sian ina Kamis.
Tabegi matiting namasa di huriatta nasa mingguan. Shalom. Salam. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai hutihut ma tikting namar ragam di Minggu tanggal 30 April 2020. Naparjolo guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu jubilate. Marolopolop tu debatama sadok tanoon. Topik Minggu manok tongdo asini rohana. Paduahon kelompok kor tu parmingguan tanggal 7 Mei 2020 tolu. Di pukul 7.30 ina Kamis ina Esther dohot ama Salom. Di pukul 10 ama Huria ama Jericho dohot NHKBP. Di pukul 10.05 ina Hana ina Deborah dohot remaja. Na patuluhon partangyangan sektor. Di hari Selasa tanggal 2 Mei 2020 tolu, sektor Nasaret dibagasni keluarga B. Sitorus Boru Gultom, sektor Judea dibagasni keluarga T. Sinaga Boru Simatupang, sektor Bethlehem keluarga Situa A. Silalahi Boru Sihombing, sektor Efesus keluarga D. Siregar Boru Sianturi, sektor Galatia keluarga Nyonya Sintua Lumban Gaul Boru Manulang, sektor Filipi keluarga R. Sihaloho Boru Manurung. Di hari Rabu tanggal 3 Mei 2020 tolu, sektor Sion keluarga R. Marbun Boru Simanjuntak, sektor Betania keluarga Hanenggolan Boru Napitupulu, sektor Roma keluarga calon Situa ISM Siagian Boru Tambunan, Korintus of Kolose keluarga J. Simarmata Boru Siregar, Kanaan keluarga Nyonya Simanjuntak Boru Panjaitan. Alamat pertangyangan Taidama di Warta Naung Tatiop. Paupaton ibadah Minggu pukul 7.30 WIB. Ibadah Minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 7 Mei 2020 tolu nanengro hita memakai bahasa Indonesia. Saulak nai hita memakai bahasa Indonesia di tanggal 7 Mei 2020 tolu pukul 7.30. Napalimahon Bakti Paskah. Bakti Paskah na masuk di mingguon ima na parjolo keluarga B. Hasugian Boru Barutu sian sektor Bethlehem Rp200.000, keluarga E. Simamora Boru Siahaan sian sektor Kanaan Rp400.000, keluarga Nyonya Panggabean Boru Manik sian sektor Kolose gula 50 kg. Napaonopon padidion nabadia. Di mingguta sadarion saud do patu paun di huriata ulaon padidion nabadia tuyanakon ni ruasta. Godangna walu halak tolu bawa dohot 5 borua. Napapituhon ruas nabaru. Mulai mingguta sadarion nunga gabe ruas ni huriata. Ima keluarga Roma Parulian Lam Sentosa Purba inang Sinar Gloria Boru Tampu Bolon. Nasida Pidda sian Gareja Metodis Indonesia El Sadai Resort Sumberjo Distrik Sia wilayah Sada Labuhan Batu. Nasida Nuaeng tinggal di Jalan Dongkal RT 4 RW Tolu Sukatani masuk tu sektor Galatia. Mulai mingguta sadarion nunga gabe ruas ni huriata. Ima keluarga Jose Hernandez Pakpahan inang Jojor Ihut Riris Marito Boru Sinaga. Nasida Pida sian Gareja HKBP Cililitan Resort Pulomas Distrik Walu DKI Jakarta Raya. Nasida Nuaeng tinggal di perumahan Bumi Cimanggis Indah 2 tapos masuk tu sektor Kanaan. Pinangido ma tu keluarga Amang Jose Hernandez Pakpahan dot inang Boru Sinaga asa jongjong manasida di inganan nasida. Mauliate madihamu hudul mahamu. Napawaluhon pangapulion. Dung sipul kebaktian pukul 10 sadarion patupaon ni huriata do acara pangapulion tu keluarga W Simbolon inang Boru Purba di parmoding ni anak nasida Doni Don Bosco Simbolon Nahinan di sektor Kolose.
pasiahon ruas namodding. Nunga marujung ngolu sahalak ama sian ruas ni huriata. Ima amata jan marulitua sitorus. Tubuh 12 Januari 1970 modding 25 April 2020 tutup usia 50 tahun tolu bulan. Nah hinabaluhon ni inang en boru nenggolan sian sektor Efesus. Tatangyakom ma anggiat tumibu tarapul rohani keluarga na tininggal honna. Pasapuluhon, sosialisasi panitia pesta gotilon dohot tahun profesionalisme dalam penata layanan. Dung sipul majahatik tingon tatangihon ma sosialisasi sian panitia pesta gotilon dohot tahun profesionalisme dalam penata layanan taringot tu pelaksanaan program pestai. Pasapuluh sadahon, amplop pembangunan. Di hari Minggu tanggal 7 Mei 2020 naneng roon papungu peleat tujolo dohita ima pasahat amplop pembangunan dohot pelean na paduahon. Pasapuluh duahon, pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial. Mauliate ma di pasahat huriata tu sudah ruas naung pasahaton pelean bulananna dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan April 2020 tuaka naso pasahat dope taingot ma amanginang makarikoton pasahat tosa ganub bulan tuhuria marhite-hite parhalado sektor tabe. Pasapuluh toluhon torop ni ruas nama dohoti parmingguan tanggal 20 April 2020 584 halak. Na pasapuluh ton ruas na marulang tahun. Ulang tahun kelahiran 40 halak, ulang tahun pernikahan 5 keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode tanggal 24 sahat 30 April 2020. Hata ni debata napasi kopon las ni rohamuna tersurat di pesalmen 10 ayat 12. Sai parrohai mahami mamilangi aka ari-ari nami asa dapotan rohana bisuk hami. Pasapuluh limahon pelean iuran diakoni sosial huria. Torop napasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon 20 sadakaka godangna 4.500.000 rupiah. Napa 10 onopon pelean bulanan manang tahunan. Torop napasahaton pelean bulanan manang tahunan di bagasan mingguon 10 kaka godangna 4.550.000 rupiah. Pasapuluh pituhon tok-tok ripe tu pembangunan. Torop napasahaton tok-tok ripe tu pembangunan di bagasan mingguon 10 kaka godangna 2.700.000 rupiah. Parhepengon ni huria 10 juta 310.075 rupiah. Pembangunan 4.300.075 rupiah. Sentralisasi manang pusat sia juta walurat 485.850 rupiah. Pungu masude 25 juta sia 17.000 rupiah. Molo tungadong pelean naso tercatat manang salah redaksi akka peleani asa dihubungi ma tu parhalado radedo hami padenggaton. Songoni matikting namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tu hatta ma peleani bain sangap di guarna. Saunari di pasatami matiki tu panitia pesta gotilon. Shalom madihita saluhudna. Halo. Na pinarsangapan amang padita. Na pinarsangapan amang inang parhalado ni Huriata. Na pinarsangapan saluhudna amang inang ni Huriata saharo dianakon nami na poso bulung do remaja. Mauliate di tuhata. Dison hami sian panitia
dineneng pasahaton manang mensosialisasihon kegiatan-kegiatan program Pesta Gotilon tahun profesionalisme dalam penelatayanan tahun 2020. Jadi kegiatan-kegiatan kreativitas per sektor dohot kategorial, padita, parhalado, dohot panitia. Ima neneng sipatu pauta mulai di tanggal 7 Mei. Pesta Gotilon ima di tanggal 5 November. Jadi diaka kegiatan-kegiatan per sektor imana berupa totor, vokal grup, minimal mai 5 halak, maksimal 10 halak. Jadi di patupa tiap per sektor doan non kegiatan-kegiatan non ima 2 sesi. Jam 7.30 dohot jam 10. Asa rade mahita dineneng manupahi kegiatan-kegiatan napinatupani tiap sektor. Jadi napaduahon namang iyo museng songo celengan. Di tanggal 7 Mei di patupa panitia do tuhita ganup ruas Huria KBP Resort Cimanggis ima melalui per sektor celenganon neneng papungomon di bulan 10 ima jumlahna 300.000 per kakak. Tong mai asa mengarade rohata dineneng manupahi manang namang isi celenganon ima kegiatan-kegiatan neneng si patupauta Pesta Gotilon. Jadi namang yuk museng songon kegiatan cerdas cermat Alkitab sian sekolah minggu. Namang yuk museng silua dohot sakti-sakti tiap sektor kategorial. Namang yuk museng lelang per sektor dohot kategorial. Jadi lelang per sektor 5 ma jumlahna di patupa sektor 5 jala dijual sektor 5 neneng pasahaton di pesta Gotilon di bulan 5 November anon. Jadi namang yuk museng kupon berhadiah. Kuponon per lembar hargana amang inang nang naposo bulung remaja dihita saluna 20.000 per lembar. 20.000 per lembar. Asa tong mangarari rata manur kuponon. Jadi namang yuk museng songon lelang gotong royong jala di patupa panitia do muse basar. Namang yuk museng songon pesta
Jadi di Patu Pahuriata do amplop setiap bulan, amplop pesta gotilon. Songoni mana boy hupadar hami ima mensosialisasihon. Songo kami siap panitia tangyang do amang inang dihita salu na boy na hupasatami. Siasi marohan ya mata pardingga basa tuhita saluhut na rua saka BP Resort Cimanggis. Saya dilehot ma tuhita salu na hai pason ni daging gajang ni umur. Di pasu-pasu makanan ni ulan ni tangata singanu pari. Asang gian marparbue na ulina denggan. Taruli hita di bagasa guar ni debata. Inorhoni la martabata ba malas rohata. Mamuji pasangapon debata. Ima. Tapi gimana korsian remaja? Marid mahita ma tapapungu pilihan sada A dohot sada B. I
debatana sumurung sian saluhut na roha, imana mengaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madi hita saluhut na. Amanami do inanami na hinaholongan di bagasan Tuhatai Yesus Kristus. Barita nauli na gabi ujahan di bagasan jamita si pausurusorota di bagasan minggu sedarion ima di minggu jubilate ima sian surani pesalmen bidu 100 hujah masian ayat sada rodi ayat 5 songonom madu di sini ende hamauliateum ulupun majahuba ali sadok tanoon Ului hamu majahuba marhite-hite lasni roha. Robi mahamu tujolona marhite-hite olup-olup. Boto hamu maun jahuba do debata ibana jumadihon hita. Jala ibana napuna hita. Bahen bangsona do biru-biru ni pinarmahanna. Bongoti hamu ma akka bahalna marhite-hite hamauliation. Akka alamanna marhite-hite puji-pujian. Mauliate ma rohamuna tu ibana puji hamuma goarna. Ai pardinggan basa do jahuba rodi sadining nililing na do asini rohana. Jala marsudut-sudut do hasit tonganna. Ima sahatna. Dihita salutna nahina holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Tama hita mandok moliate di ganup ari ganup partikiata boido hita di luas Tuhata laho mangula dia ka ulota jala sahat hita tolhas sedarion di ujung ni bulan paupaton manang bulan Aprilon jala masih hatop doa ka partikiani ate di aka ariarita alaina pos do rohata ati pesongoni mah hatop niaka partikiani di sido hita di pargogo itu hatta tok-tok kita di nalaho loasonna mangula dia kaulota lo sido nang di bagasan turpuk di jamita di pesalmenon takas do di edehom parpesamenido imana di dok di ede puji-pujian napasahaton ima hamulateni rohana di akka basa-basa ni debata di tonga-tonga ni ngolunda. Tutudun yang molo di bagasan ngoluta daksai adong sipata nabui kadang-kadang nabui lenota songolas ni ruha ala ni jujud nang masa di tonga-tonga ni ngoluta aka parsorion nate aka ragam nabi na mabain gabe marukil di tonga-tonga ni ngolutta alai molo tapai tihut di tonga-tonga ni parngulattei justru di tonga-tonga ni aka parukilottei kadang-kadang di sido kita mamereng adong do na umarga na gabe si parsia jaratta dinalaho bohita somal laho mangadupi imana margoar akahamawaloni laho patuguhon nang di haporsiaon do pakirimota lumobi dinalaho papitahon nang di pos nirohata tutuhata idom beni molo tapaubung nakiningan di aka ayati molo di hatahon parpesemanido ulupun mahjahuba ali sadok tanoon. Nomor lapatan di sini memang di sudai gulmit dohot di tonga-tonga ni parngulani jolma rikot ikut tabuan di bagasan ngulu namar hamauliateon. Ngulu namar hamauliateon na di patorang jalan na di patol hat parpesameni dada sasitong na holan marhite aka humisik na pinasahat ni ngulu ni jolma. Alam molo didok nama kamuliatehon mensyukuri di tonga-tonga ni nguluta songon halak na prosea pabua memang
Na tahaposi do di bagasan ngoluta, na say marudur-rudur do di tonga-tonga ni ngoluta, ima pambahenan ni debata di tonga-tonga ni perdalanan ni ngoluta. Odo na paling narikot nanaing gabe sitio botas ngon halak na porsiei. Ale molong mago do kita manang tadok di bagasan ngoluta hirana terbatas manang holan aka mamereng tu dopak paru kilo ni do kita na mamereng seolah-olah dan ngadong be na di patol has debata aka las niroha aka pasu-pasu odo na maban gabe sorat ngoluta gabe ngali nang di tonga-tonga ni pamujiot tayate. Tentu disodo nani dong di bagasan trupukon adong do piga-piga alasan mengapa boasa ikom memuji debata. Parjolo didok dison pemujion tu debata tu bagasan ngolu ni jolma ala takas do jahu bado na jumadihon hita. Jahu bado nama nopa ngoluta. Jala ibana do nama jadi hon ngoluta ima gabi biru-biru na pinarmahanna. Odo alasan na perjulu. Na marlapatan di bagasani di ngolutai dang terlepas sian pambahenan ni debata ulau ni debata di tonga-tonga ni perdalanan ni ngolutai do. Atik pe contohna sipata di bagasan sopan agaman didok molong masa ma keberhasilan masa mana tadapok di bagasan ngoluta bah uludo tadok alana marsitutu au kariju ala niaha ala memang adung do parbinoto waktu tusi manang keahlian di tonga-tonga ni ngoluku manang jujur ngolu ni jolma ala niaha ala ni nasib pulmai na dinggan na ubay boy hujalo aka pasu-pasu ni debata alian do takas di bagasan aka ayati di dok di hati dakon ala naji jumadihoni debata no saluhut nai jala ala di bain debata do ngolutana imana gabi biru-biru na pinarmahanan na ibana na gabi parmahan di hita ido ubani gabi taukui babua na ikon mandok mauliate hita tu debata odo sadap na masai takas na tarida di bagasan panindangi parpel semani. Nah alani do dihamu akadongan nahina holongan sebagas dia do kita di nalo mangatusi nama kamuliate hon ima di basa-basa ni debata nong jinadi hondai tu bagasan ngulut tai. Anggo di bagasan ngoluna sitong di tonga-tonga ni ngoluta dan marang hita di nalau pas satu puji-puji ini dohot nasa nabi nani debata di tonga-tonga ni ngoluta jala ido nagabi mangguhi ngoluta babu memang nasiat debata do saluh jadi dang marang lang ibana di nalau pas satu niate ulu-pulup di bagasan rohani ngoluni jolma ima gabi roha perbagasan na manggujar ngoluta asabu hita mambain na dinggat tu adupan ni debata dan alani si pata jujur alani gudang na pinasaat ni debata bagudang na pinasaat ni iba di bagasan akasilelehon ni iba dan alani jasa dia muaka manami do nami ubay nagabi tahamulat tehon di tonga-tonga ni ngulutai so tu ngadong di bagas hapur syaitan alani jasa ni debata alani aka na dilian debata di nguluta badan patut mak di nguluta talian na songoni ala memang do di tonga-tonga ni ngoluta na patut kita ai sudi di tonga-tonga ni perdalan ni ngoluta sudi akan amasa pe di ngolutai termasuk na urok nakiningan imata ringot songo dia parsorio ni do molo tahapor seyai sada dalani de batadoi di nalaho papi tahon do panandauni diri tu adu pani de bata. Nah coba bang contohna molo hita mamer parsorio tai mungkin adong dohonot tak bah 25 masa do sipata hamaulon sipata di tonga-tonga ni ngoluta manang alania HP umpapadang apalah takas pitor gudang tadapot aka pangomuan di pacariat teh alania
ala Peter boy do hita sabam rohatta di nalo mangatur naotik di tonga-tonga ni ngulutta. Adong do joma songoni ala ni godang narotu ibana buasa gabe makmoru. Dang boy dipakai ibana na godangi. Ala dang marbisuk ibana. Ala na jelas di bagasani mungkin di dok na di ngulutta do babua bawasan na di jalonai dang nasian lapatan na basa-basa ni debata ala ni keberhasilan na ido na mangula di ulaonna. Molo adung do sada prinsip nasi songoni gabe boy do kita madok gabe dan apalah adung hona di ngulutta na adung do ikut campur tangan pasi doh debata di tonga-tonga ni ngulutta iya te. Ale molo nunga anong tabuan saluna sude naido di jadi honde batano tu bagasa ngolutta jala di bande batado hita naga biru-biru ni pinarmahan na ibana do gabe parmahan di hita ido ubahen di pasahat di bata di tonga-tonga ni ngolutta ima roha ulupulum dinalaho makamuliatehon tuadupan ni debata. Nah padua om didok di bagasan ayati didok di panindangi no ni pesalmeni bongoti hamuma akabahalna marhiti-hiti hamuliatehon. Masuki gerbang Tuhan dengan rasa syukur. Molo didok di bagasan ayati memang di hasomani hala Israel memang setiap ibana masuk tu bagas joro ni debata atau memasuki bait Allah manang isarana di kita di gereja adong do parjulu nio jari bagasan ngoluna ima memasuki di bagasan roha mauliate itu adupan di debata dang marungutungu tadi dang makurangi rohana ngolo didok do mambongoti aka bahal ni debata marhiti-hiti hamuliateon aka alaman na marhiti-hiti pujian mauliate marohamuna tu ibana puji hamu magowarna ala memang tahapur siai doate babua ditiki hita jupang di bagasan parsaoran lumobi di tonga-tonga ni parsaorat dari bagasan joro ni debata IDC do parsaoran nata okui tahapur siai na debata do jongjong marsaor jala di sido boy di bagasan hasadaon ni roha hita di nalau mangaduk tu debata dang nama dok di aka inganan na asing nang dijebu dang bo hita mangaduk songoni ala ido sada na di kultuson na pinarbadia ni debata ngoluta gabe di hasi holi do inganan pangalapan gugu do joro ni debatai jala ikon takas mahita di nalau membuan dirita di bagasan lasni roha dohot habadiaunai. Anong sipatang nguluni jolma dang nagabe las rohana tu gereja te contohna maju. Dang anong pola adong di pagasan pikiran sadana makiri nguluna molo out tu gereja molo lau out bagas joro ni debata kondisido jupak kuma sada mutiha na umbarga di bagasan ngoluku apalagi mangadopi aka pikiran parukiloku do sita-sita ni ngoluku bahasa iko songoni do gabi hasomalan di tonga-tonga ni ngoluta songon halak Kristen ala ido memang naung dipaujak do songon sada batu ujahan di tonga-tonga ni sada huria manang sada joro ni debata IDC do nagabe dalan di hita di nalo tumangion hata ni debata doho di nalo manjalo aka pasu-pasu ni debata di bagasan parsaorania te. Jadi sebenarnya dang apalah holan ingan ni parpumum huriai dang holan di nalaho asa pajupang dongan adung do songonia te naga bisa ada inganan pertemuan dia kadongan nasa minggu dak pajupang di gereja mak dak polannya salah niati manang da jujur do molo lau tu bagas joro manang na di bagasan di nalau margarija contoh tu bahal ni debata hita dan gabe di roha adok siol ni rohata boado hita asa pajupang dongan niba aloni babe asa bui mardame manian di bagasani alanya hadui ala memang inganani nabadia dok jala di sido kita
di alusi debata do di akapangiduatei asa di sido terida ma rohaton di ngoluta babua di bagasan debata do au di padame di bagasan debata do boy au margogo lau mangadopi akatujolo ni ngolutau. Jadi dak kolam hata-hata do yate molohita masuk tu harbangan ni huriyai yate manang harbangan ni nadidok bahal di tonga-tonga ni huriyani tu hata. Jala di sido nang takas hita mamuji debata. Nah, atong molo odo nagabe ngolu di hita halak lapor siai di nalo mamuji debata. Totu di si iko pos doro hata babua di nasa akan natabayan di bagason nagabe makorhon pasu-pasu do di ngolutta si ganupari iya te. Ai bahal ni debata inganan ni debata doi inganan asagabi badia rohata laho majakon doho dinalo manangyon hata ni debata. Jalan namangi umsi didok di bagasan olo-polo puji-pujian ni parpesam ini didok bahwa ai perdinggan bahasa do jahuba rodi sayang liling na do asini rohana jalan marsudut-sudut do nang hasitongan do hatana asing ikon haposanta do marhite hataon mandok bahwasana anugerah Allah itu tidak pernah terbatas. Tak pernah terbatas. Dak kea diolati debata pasu-pasuna tugan halak na porseate. Ingot tita dui. Dak kea gabe debata marsandi manang dinalau pilih bulu manang di baima anggo Tuhani ubur judo tuson ubur juma tuan anggo tua udang apala songoni alaniaha sira nasi idabuhi de Tuhani jelas berarti didok dihatai pabuah anggo denggan bahasa ni Jahoba rodi saling liling nado dah kiai ibana dinalo mangolati manang membatasi manang dinalo manakar nakari ate akapasu-pasu na dihita. Olanondo mungkin di ngolut tadu sipata dan apalah bagas hita di nau makapur si padohanmu gabe boa ala memang songo nauro nakiningan gabe dang apalah songoni buas dohot manotong hita di nalahotok tong mangalehon akadirita pikirata dohot silen lehonna di bagasan debata. Bahkan boido di bagasan ngolut tadi bagasan bawasan kepentingan hangoluat tatu debata holan sekitar alani kebutuhan akan ngoluni siganu pari do molo dang adong apalah saat songonat pinangido ni rohata manang didirita nang di keluarga nang dia kaya nakota ujungna boa gabe moru manglaks ni rohata di nalo mangihuton dohot na mangulahon ima ulau ni debata di tonga-tonga ni ngolut tayate alani diajari do hita di bagasan trupukon asa gok nang lasni rohatta asa gok nang hamulatetta asa gok nang sude di ngolutta maraduk pon debata ala takas ibana do nasohya masedi dakia ibana di nalau mangolati manang di nalau membatasi aka ima pasu-pasuna di bagasan ngolutta iyate. Pos rohata zaman boido berubah partikia boido marasing-asing di tonga-tonga ni ngoluta ale anggo denggan ni bahasa ni debata marhite pambayanan nai tu bagasan ngoluta hot ro di saleling ni leleng na yate. Nah alani secara khusus di hamu natoras na mambuan yanakon si didionon record do ikon di hamulate rohata do di bagasan tikyon pabua bahasa-bahasa ni debata do na boy manungunugu ngoluta anak kota asa sahat tu napi nagido napi narsita ni rohatta imam marhite akaya nakoniate taboto di zaman waengon godang do akan mempengaruhi di tonga-tonga ni kejiwaan doho di tonga-tonga ni perkembangan di mentalitas apalagi spiritualitas akaya nakon didok roha asa tarida do olop-olop ni ngolutta songo jolma songo natoras mulai namet-met torus ma ikut tabuan
di bagasa Tuhan Yesus Kristus ima yanakon na pinalumeo ni debata tu hita. Di bagasan anon di suku-suku ni Tuhan marhite na posona taringo Tuhamu na ulu dohamu membuat yanak komuna tu padidioni alusamuna du yanon na ulu dohamu membuat yanak komuna di bagasan na hina porsiang muna alusamuna du anon ulu na ulu dohamu membuat nasida tu bagasa perguruan ni halak Kristeni tu gereja na ulu dohamu dinalaho manugu-nugu akayana komunau na ulu do yate ale neng mata kasih padat ni de batatu bagasan ngulumuna bahwa sotung diose sotung gabe dang taingoti na toras do gabe parmahan dia kayana konna songona di dok nakiningan nate de batalo parmahan di hita do biru-biruna ya nakoni biru-biru ta na toras do gabe parmahan di hita molo nungalilu parmahan manang gali parmahan di panungunoguon na tu dia mamuse nang akana pinarmahan nayate alani asa tarida mangolo polo jala roha nama kamuliato di ngoluta tu bagasan arinaro naing takasma buat kamu manasida buat kita masalah di bagasan ajar nasihat Tuhani asa tarida ma ima ulu polo alani kesuksesan, keberhasilan doh natapangidoi di bagasan hasil tongan di debata di tonga-tonga yang nguluta atong hita pesude marulu puluk mahita di bagasan minggu jubilation minggu olo polo pita ala takas pardinggan bahasa do Jahoba rodi saing liling na do asini rohana jalan marsudut-sudut do nang hasil tongan na amin martangiang mahita. Ali Tuhan di mata takas dua li Tuhan di buan marhite hatamido kami di bagasan tikion asa tok-tok kami marulu pulu memuji membuan diri roha keluarga doho nasa napinasahat mutu kami asa marulu pulu dinalo memuji de bata nang ditiki kami li Tuhan dinalo membongoti akabahalmu lau martangiang doho dinalaho makam liatehon di saluhut basa-basami di hami ali Tuhan dang alani tuanami dang alani gugunami ubaina boy hami marlu pulu ale masa takas doho haposi hami ali Tuhan diragam ni gulumin ni ngolunami ipehu haposi hami dalam mudo ya ali Tuhan lau papi tahun haprosiaun panendaun diri nami tu adupanmu asa taridama ima songo dia ma basa-basami di perdalanan ngulu nami na rosa ding diling na hodo na ma masu-masu di ngulu nami Tuhan dihamulation nami satu partikianon na merdalan di sude akapakubasion di tonga-tonga ni huriam ajari mali Tuhan di ganup hami mulai sian aka parladu nang di aka ruas pele Tuhan dinarap sadali Tuhan naginohan ito dimto di porbadiai laho pamudi-mudihon saluhut parsaoran do ulang pakubasioni asa taruli hamili Tuhan di aka pasu-pasumi alani marhiti aka pakubasion pertanyangan sektor do di aka ragam parsaoran di aka kategorial do nang di aka pungua parede sudena ya le Tuhan naing mahua le Tuhan pasadahon roha pikiran nami dinarap hami le Tuhan pauliulihon do marharing gason manangihon hatam ai ido ujahan ningolu partodion nami asa mamora hami jalalaman nada hami di basa-basami na masa toktonga le Tuhan masa di tonga-tonga ni saliling ngulu nami Tuhan di bata di buat kami li Tuhan do mobi di aka kegiatan na naing si patupau ni hurian do mobi li Tuhan di nama muka di ulaon ima di kepanitiaan Pak Pesta Gotilon dohot tahun profesional di huriam di tahun 2020 Tuhan pasada marohanami
Dinalahu marulu puluh pamili Tuhan patu pon saluhutna. Asa marsadani roha mili Tuhan patu pon saluhutna. Di bagasan roha mauliate tu adu pami. Ala memang basa-basa mio do ale Tuhan nagabi ujahan di tonga-tonga ni ngulu nami uben hami laho toktong pasahaton na duminggan marhite pesta gotilon nanang si patu paun di ujung ni taonon dohot tahun profesionalisme na manugu-nugu ngulu nami asa toktong hubes hami di aka ulaon buano nami ali Tuhan di bagasan tangyang nami Tuhan ima di ruas ni huriam na baru ali Tuhan ima di keluarga Roma parulian lam sentosa purba dohot inatai sinar gloria boru tapu bulun dohot keluarga sok songoni ali Tuhan nang keluarga Jose Hermandes Pakpahan do inatai jojor ihud riris maritu boru sinaga do keluarga saya bayi masalu nagabe keluarga na mangulu ali Tuhan na pasi dohot di pakubesion di tonga-tonga ni huriam pasu-pasu ba di golu nasida ali Tuhan salam martabat tambang ulu-ulu nasida di ngolu nasida Tuhan di banta dang lupa kami membuat ton ima di ruas ni huriam di keluarga na marhabu ni roha Tuhan ala di pajomu ali Tuhan di sada ama di arina salpu ima jan maruli tua si turus Tuhan pergugu ima keluargai takas ali Tuhan di bagasan lungu ni roha tu matangis nasida ale pos doha nami ale Tuhan molohodo toktong ale Tuhan nalilo mempergugui sude keluarga lumubi nang inatai ale Tuhan boru nenggulan asima roham Tuhan sai tugu-tugu ma saluhut ngolu nasida Tuhan nang dinia patupon huriam ma pangapulion di tonga-tonga ni keluarga le Tuhan simbolon boru purba ala di parujung ngolu ima di anak kon nasida doni don bosco simbolon di ari-ari nasalpu asi maruham sai pergugui apu lima sude aka keluarga ali Tuhan de mata dang lupa dohami mabuat ton ali Tuhan ima adong na di tonga-tonga ni keluarga lubat turuan bagasa sadarion ali Tuhan ang dialapmu ali Tuhan na tua-tua nasida boru opu desmar boru lumban gaul di Lampung alani pargugui ma ali Tuhan sude keluarga na tininggal na ali Tuhan pargugui manang amanami amata insinyur Edison lubat turuan do keluarga na madapoton na li Tuhan di keluarga nasida na di bagasan arsa ni roha tikion di Lampung pati rumah saluk na li Tuhan di sude ulaon na pinatupani di keluarga Tuhan sandong di tonga-tonga ni pernguluan nami tuhodo pasaton nami losongoni li Tuhan di akarwas ni huriam na marulang tahun kelahiran ulang tahun pernikahan saya mamasu-masu mahwali Tuhan di sudi akan ngulunasi daya leon las ni roha dot gugu nang lumobi aka pasu-pasu gudang ali Tuhan di tonga-tonga ni rumah tangga dia karwas ni huriam nang pasahaton aka pilihan na las ni rohana ali Tuhan mariti pilihan di ganum perseoran di permingguan di pertanyangan dohot na pasahaton pilihan bulanan dohot nang aka toktoripe nang diakoni sosial sai pasu-pasu madi sude ulaun nasida le Tuhan asalam martabat-taba di usia honom wale Tuhan aka pasu-pasu godang di pacarian di ngulu nasida ali Tuhan di bata asi maroham nang hamina pungu di son homa toktong ali Tuhan di nalaho mamasu-masu ngulu nami molo tunda di bagasan ali Tuhan aka paru kilon na bagas pojok ni roha nang persahiton Tuhan tu hodo pasaton nami di bagas jorom do ale Tuhan hu pasatami ale Tuhan sude nasa parukilon di sude akar wasni huriam asa hotok tong ale Tuhan di nalau mangalan hamalumon do pos ni roha di saluhut nai ale Tuhan asima roham ale Tuhan saha tu tangamu masaluhut ngulu nami ale Tuhan di bagasan tikion tangyang nami mangasan guari Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabuji matuhata sian ende nomor 350 walu ayat saya rumangihut laos disonma tapasahat beliata na paduahon. Sayur
hita salutna saat mahita dinalaho tu acara pasahato padidio nabadia tu walu halak poso-poso alani mangarade ma akan atoras na mambuan sidi di ononon takas ma diabing yana konna taparade ma edeta nomor 146 ayat 1 tambah 2. Toras na mambuan ya nakong asasi di honoton martang yang mahita alia manami na di banua gijang narodo hami tujulum mambuan akada danakon saya si maroham jalo mana sida gabi anakomu pasu-pasu jala pargugui mana sida mangiahi yang ulua sugud mari hiti Tuhan Yesus Kristus amin. Atau kamu akadongan na mambuan danak si didionon tangyok kamu mahata ni Tuhan Yesus lau mahamu tulia portibion nin namadok akasisianna podai hamu masaluhut bangso didi hamu manasida tu bagasan guarni debata ama don anak doto di porbadia ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahutonahoni tu hamu jala ingop masai donganok kudo hamu ganup ari rasi rasa roh ajal di hasyanganon manang ise na porsia do ni didion dapotan hanguluan alena so porsia hona sugut tangiok kamu ma dohon hata na tarsurat di surat ni si Markus adong ma akan mambuan dana tu Tuhan Yesus asa di jama ale dipicang akasisian neima na mambuan ni jadi dung diida Tuhan Yesus si sogoma rohana di dogma luasamu ma akada dana kiro tuahu unang orai hamu nasida ai dia kasih songoni do harajau ni debata na tutudo na hudok ketuhamu manangi sepe anggo sosongon danang ibana mancalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma akada danaki dia peho matangan tu nasida ma masu nasida atong hati dako kamu majo ha porseaut tai au porsea Tuhan turun ditanam. Atong alusi hamuma hata na husukunon parjulu dipangido hamun waing didion akada danakon tu bagasan nahi na porsiamuna alusna dipangido rohanami na paduahon beha na ulo do hamu mamudai yanak komunaon asa diboto jala di hutan na sida hata ni debata alusna na ulo do hami na patuluhon na ulo do hamu marsuru na sida tu gereja do tu perguruan ni huria protestan asa gabe ruas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus alusna na ulu dohami atong tapasan mana sida tu debata marhiti-hiti padidion na badiai hudul mahamu laos Roma sada-sada 7
Ale Yosua Alparo Tabunan. Bawa ya. Ale Gracela Zevanya Sihombing. Budi di mahu tu bagas sangguan di bata ama do tu bagas sangguan anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagas sangguan itu di Purbadia. Amin. Kedua. Saya diramoti Tuhan di bata mahu di hakumon tu bagasan harajau ni di bata roh di saling melingna. Amin. Terus naik ke atas iya. Di bawah ya, ya. Ada sini. Naik ke atas. Kepala. Ya, oke. Ya. Ale Christian Jonathan Siregar. Jadi di mahu tu bagas sangguar ni di bata ama. Do tu bagas sangguar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagas sangguar itu di Purbadia. Amin. Kedua. Saya diramoti Tuhan di bata mahu di mengot tu bagasan harajau ni di bata roh di sayang heling nah. Amin. Ale Elora Breccia Joanna Papahan. Jadi mau tu bagasan goreng di bata am. Do tu bagasan goreng anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goreng itu di Purbadia. Amin. Kedua. Saya diramu Tuhan di bata mahul mau tu bagasan harajun di bata roh saya. Amin. Audril ya. Ale Audril Rodua Simajuta. Jadi mau tu bagasan goreng di bata am. Do tu bagasan goreng anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goreng itu di Purbadia. Amin. Kedua. Saya diramoti Tuhan di bata mahu di mau tu bagasan harajun di bata roh di salini. Amin. Ale Aventus Haholongan Marbun. Jadi mau tu bagasan goreng di bata ama. Do tu bagasan goreng anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goreng itu di Purbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata mahu dia mau tu bagasan harajau ni di bata rusa ini. Ale Alexandra Atalia Borusi Tohang. Jadi di mau tu bagasan goreng di bata am. Do tu bagasan goreng anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goreng itu di Purbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata mahu yang mau tu bagasan harajun di bata roh saya melingna. Amin. Oke. Ale Lentera Nauli Manurung. Jadi mau tu bagasan goreng di bata. Do tu bagasan goreng anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goreng itu di Purbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata mahu di haku mau tu bagasan harajau di bata rosa ini. Amin.
Martangyang mahita. Ali Tuhan di bata ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nunga hupasatami akada dana kontuho jala di jakon hodo na sidagabi anakomu marhiti-hiti padidion nabadiai asa masuk tu huria ni halak Kristen na sida di tanoon jala gabi panean di hanguluan na saling liling na asi maroham do dia kana toras ni dana kon sai pargugui jala ajari mana sida manungu-nungu dana kotuho asarap nasida taruli di aka artani harajaumu. Amin. Marede mahita sian ede nomor 145 ayat sada los jongjong mahita salutna. Tatangnya komapilian na tapasahat di bagasan tikian martangyang mahita. Ali di bata amanami da di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sila nukuna dinggan. Dot nasa ulibasa na maliutus. Pasatami masih na lihon mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uam ng khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa uparahasya kami pilihan nun pati bulon harajaunmu. Dito nga tonga ni huriam doh di porti biyon. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asal mutadah kami gudang silendukon mitu kami asal mgirgiri kami mandok muliate Tuhan mari kita hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Aliyama namin na di banua gijang saya pinarbadia maguarmu saya Roma harajaunmu saya saud malomani roham di banua tongaun songon na di banua gijang leo matu hami sadari on hangulua siapari saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa di dongan merdosa tu hami una kami tugi untuk pangujunan pelua mahami siam pangago. Hamu di bagasan dame jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhani di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala azima rohanami daho di depakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor honma damena tutodim amen amen Awar semadita salutna
Natoras anak terdidi sonari boimian 70 hamu asa di jalang aka kena marolong ni roha tu hamu. Kamu 70 natoras.